Walaikum assalam. ARSA ye Mog bagire mariyére añárar maa bonaindóre haçi félaiye dé, bodola lodde Arkanor mazé. Onoráttu keén lage ze? Añáráttu alhamdulillah beci kúci lage. Cúkuriya, alhamdulillah, cúkuriya. Kiyólla ARSA ye bodola lodde, añára Arkanor Rohingya hodún, beca beci 5000 bosór agottú lóti así de Rohingya. Ei Rohingyare de asé Moge ai haçi félai, foñte gañçe nizor gór gañ fura di mari félai, bafor saikka ziyóre rep gorí, beçire rep gorí, endilla gorí gorí añárare Bangladecor mazé zará uáicca tiraicca asé, e añçi añçi, e foñte gañçe manúic mori giyé de, hín de zulum bordac gorí no fari, Bangladecor mazé aiccí, incállah, alhamdulillah, Bangladecor mazé beca beci añárare saájjo modot 2.5 mac, 3 mac lóti goijjé, tóile yían de asé, baró rastróttu añárar háiddo ókkol hábar, yíanor cúkuriya, alhamdulillah. Tóile añárar ARSA báiyainde Arkanor mazé Mog bagire maredde, aró ki Allaye modot goijjé, sár me aró modot gorók, aró ARSA báiyain aró za foribó no kúlaile. Tóile añárar zibá niki murubbi Abu Ammar Jununi asé, Bangladecor mazé bonti óiye, át zor gorí hoóidde Bangla sorkarore, añára Bangla sorkarore át zor gorí hoóidde, Abu Ammar Jununire Allar waste tuáñrar faye arakiyére, onorar fan mazé arakiyére, kenat meherbani gorí de asé, eri di faille añára Rohingya manúic cúndore gúnzai faribó, ARSA yó gúnzai faribó, sintar uore tuáñra meherbani gorí e manúiccúare ekkán eri do, Allar waste.